Oh, bonzour, zot bien? E mo fer enn koukou a tou bann fans ki swiv mwa, mo bien kontan zot. Me selman boukou dimoun panse mo pa fer nanye dan sa lakaz la, parski zot pa trouve. Fouf, e pa bon fer koumsa. Me pa kas latet, zordi mo montre zot kouma mo lazourne pase, ok? Ale! Hein? E non, pa anvi leve. Pouf, atann ankor enn tigit, kapav dormi ankor la. A few moments later. Hein? E non, fouf, ki ler la? E ankor 6 er, kapav dormi ankor enn 5 minit. Much, much, much later. E lekol lour, leve enn fwa do. Pou res fer kadav mem la. Mo konn met alarm 6 er gramatin, konn leve isi, dan plas kas-kas somey dimoun la. E boul fam, fouf, ena ankor letan la. Hein? Hein, mo vant, e non, Santos, leve vit. Omwin so bann lorgann fonksione. Mo'nn fini leve. Aster mo al vide, sinon pa pou kapav koumans lazourne. Zot kone zot. Mo pa fer par expre mwa, me mo sagrin bann seki pou al twalet zis apre mwa. 1 hour later. Ah, komision la inn reysi ale. Aster nou kapav pran enn bon bin. Apre nou met nou zoli garson. Hein? Waw! Pou kapav tini tou sa bote la bizin ena lafors. Apre bizin ena maintenance. Aster la pa fini, bizin aste ti dipin mezon so-so, parski enn papa, li bizin nouri so lafami mem si li fatige. Sa personn pa pou dir sa, pa bon non? Ii, waw, soley! Santos, ki manier? Hein? Wi, wi, mo bien. Twa? Korek, korek. Bonn fam, ki manier? Boul fam? E non, pa dir mo boul fam, boul fam. Mo ti madam vieya ankor pe dormi. Hein, serye? E, apre, pa fer sa, to pou gagn problem. Mask to pa mete? Hein, mask? Non, mwa non, mo pa met mask mwa, parski mo fini fer tou vaksin. Mo'nn fer booster dose tou mwa. La we, mo'nn fini aste dipin. Aster la mo kapav al aroz mo bann plant, parski bann la osi bizin latansion. Me avan, bizin al twalet. Fouf, parski mo vant la pa fasil sa. Ii, waw, to'nn grandi. Ii, twa osi to'nn grandi. Oh, pa pik mwa, me fer enn manier to donn mwa mandarinn. Ou per. Aster nou lir zournal. We, aster mo gagn ti letan pou mo lir mo zournal. Ofet mo pa pou lir mwa, se zis enn zes. Koumsa kan mo boul fam leve, li pou trouve mo pe kiltiv mwa. E! Hein? Ki zournal to pe lir? E, boul fam, to kas mo konsantrasion. Fouf. To kone inportan sa bizin lir zournal. To kone ki'nn arive dan pei twa? Eh, ki'nn arive? Soley zordi. Lapli toransiel? Non. Anfin, mo osi mo pa kone, me mo pe lir la pou mo kone, lerla koumsa mo kapav dir twa. To osi to bizin lir zournal, boul fam, mo pe dir twa, li inportan sa. Al dormi ou fer bien do. Zot trouve mo bon fer kiksoz, me ki mo tande, al dormi. Koumadir mo pa ase dormi dan mo lavi. Enn lazourne mo fer boukou zafer mwa, me selman li pa trouve. E pa bon fer koumsa ek mwa. Apre li nek dir mwa lekor lour. Non, mo pa pou les li kriy mwa lekor lour zordi. Mo pou get enn tigit televizion. Me avan. Ah, mo vant. More moments later. Soulazman. Zot inn kone aster mo bizin al twalet, extra inportan, sinon pa pou kapav kontigne. Eh, lekor lour, ou pou res asize, ou pou res get televizion mem la? To pa kone to bizin aranz sa karo depi lot fwa la, mo dir twa. Zot trouve enn lavi sa? Li pa pou dir nanye li, sipa mo'nn leve gramatin, mo'nn fer tousala. Eta, mo bolom inn fer boukou zafer, les mo fer enn masaz ek li. Non. Atann twa la ek to fer. Hein? Depi sipa konbien fwa mo'nn dir twa sa, to'nn tande ek to pa tande. Wi, bolfam. Fou, to kapav bwar disan koumsa. Epa! Hein? Eh, gete, to'nn fini leve tou? We, 11 er la. Eh, bien bon, bon zanfan. Kontigne koumsa. Ale, dir mwa. Ofet, to kone, mo pe bizin fer enn prezantasion pou kour, me mo pe bizin fer enn video. To pou kapav ed mwa? Eh, film? Wi, enn video sa, sa film sa. To kone, to papa ti enn akter lontan. Bann la ti pe kriy mwa Rambo. We, me mo ti plis koumadir bann akter Bollywood la. Rajinikanth. Atann. Me ki'nn ariv akter la apre? Hein? Non, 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 be inn rant dan laz, non. Non, be pa dir personn to mama sa, to mama fer mwa vieyi vit. Eh, be pa gagn rol dan to film la? Pa, enn prezantasion sa. Anfin, bref, to pou kapav nek filme mwa pandan ki mo pe fer prezantasion la, silteple? Hein? Eh, waw. Ayo, non, be, eh, lekel bouton bizin peze ladan? Seki lao la, papa, seki gro la. Hein? Hein? We, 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 ale, ale, right, we, bon. Zot trouve, rol enn papa, zame li fini sa. Li bizin toultan la pou ed so zanfan. Mwa, mo kontan ed Nishi parski li bien zanti, mem si defwa li minot. Me apre mwa, mo kontan parski li swiv mwa, li kontan fer zes tousala. Ayo, si li ti swiv so mama, mo pa kone mwa. Me ayo, mwa, mo bien kontan parski nou bien riye, nou koze, nou pas enn ti moman ansam, koumadir papa tifi. We. In front of a lot of people. Fou, e resi fini, papa, finalman. Mersi. Eh, mo ti kameramenn avan mwa. We, mo ti pe tir foto tousa. To ti pe tir foto bann 35 la. Ish, pa dir fou, to fer mwa gagn problem. Ale pa, mo al travay sa bann video la enn fwa. Be ale. Aster la, mo gagn letan fer enn tigit spor, mo pous sa bann mix la. Ah! Ino, fatige. Ah, douler. Non, mo bizin repoze la. Me avan, bizin al twalet, parski mo pe al repoze la, mo vant bizin vid, mo pa kapav depes mwa al twalet 10 fwa. Eh! Eh, be. Pa'nn dir ou aranz sa karo vid ki'nn kraze dan laport deryer la? Hein? Kan to'nn dir, bolfam? Inn gagn de zour depi mo'nn dir twa sa. Plis taler la mo'nn redir. Bolom pa koumanse la, hein? To krwar karo vid la pou aranze par limem? Ayo, bolfam, mo'nn bliye. To'nn bliye. Atann mo kraz tou sa bann karo vid ki ena la, la to gete sipa to pa aranz sa par fors la. Hein? Eh non, bolfam! Eh, pa, to pa'nn filme nanye. Hein? Kouma sa? Mo pa kone, sirman to pa'nn pez bouton la. Hein? Eh, ayo. Dir to'nn bliye ankor, mo'nn kraz tou karo vit la, aranz laport la aster. E non! Me serye! Sa ladan, apre se script mari kaka. Donk, seki fer ki mo pe gagn riye, hein? Oh. La? Bon.